Bisi kesam thango bisi ketal phayo tonthok boyar sipjai phayo gereng hawo sena busho terni tonthlaimani boyar sipjaja kubuni phajingo wanjai dofani chorok pujana tuibo tonthoklajak Tripura haste kikingei mutani mungai phikungo bosoi subui biriwi musaka chorok mutayo chorok melao mangpri nujangai phekya dolai hangkoni Komalpur sub division bai khobjak Rakhaltoli amchayo belekino wana masingcha tei nathitok mangpili nainadi chini koktamawo